Ачасемпе ҫыхӑннӑ тепӗр хыпар вара савӑнӑҫ илсе килчӗ. Чӑваш Ен шкул ачисем Беларуҫ Республикинчен кубокпа таврӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Молодечно хулинче ялти шкулсен спартакиади иртнӗ. Ӑна Беларуҫе нимӗҫсенчен хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш Енрен тухса та курман. Кунта вара тӳрех чикӗ леш енне, Беларуҫе кайрӑмӑр, пӗлтереҫҫӗ спартакиада ҫӗнтерӳҫисем. Шиклентӗмӗр, хумхантӑмӑр. Пирӗн ҫине питӗ пысӑк яваплӑх ӳкрӗ. Чӑваш Ен чысне кӑна мар, Раҫҫейӗн сумлӑ ятне те хӳтӗлемелле-ҫке. Эпир кашни кунах нумай ӗҫлерӗмӗр, тренировкӑсене ҫӳрерӗмӗр. Ӗҫне кура ҫитӗнӳ. Муркаш шкулӗнчен спартакиадӑна 8 вӗренекен хутшӑннӑ. Кашни ача медальпе таврӑннӑ. Пӗрре мар, икшер илнисем те пур. Софья Леонтьева вара 3, Иванова Милена 4 медале тивӗҫнӗ. Пурӗ Чӑваш Ен спортсменӗсем 10 медаль тата спартакиада кубокне ҫӗнсе илнӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑннӑ Саша Тегерлеева 50 метр ирӗклӗ майпа ишсе пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗрремӗш класранпах ишме вӗренме ҫӳретӗп. Уроксем вӗҫленсен тӳрех секцие каятӑп, пӗлтерет Саша. Ишме мана питӗ килӗшет. Шывра хама пулӑ евӗр туятӑп. Эпӗ ҫак ачасемпе мӗн пӗчӗкрен ӗҫлетӗп. Вӗсене эп ишме вӗрентрӗм. Тӗрлӗрен евӗрте ишме пултаратпӑр. Ҫамрӑк спортсменсен тӗрлӗ енӗпе ишме тивнӗ. Ирӗклӗ майпа, ҫурӑм ҫинче, брас мелӗпе. Хутӑш эстафетӑра 100 метр ишсе пирӗн яшсемпе хӗрсем иккӗмӗш пулнӑ. Кашни 25 метрне тӗрлӗ енпе ишнӗ. Баттерфляйла, кроль меслечӗпе, брас мелӗпе тата ҫурӑм ҫинче. Ҫӗнтерӳҫӗсене хатӗрлемелли вӑрттӑнлӑхсене Валерий Леонтьев пире уҫса памарӗ. Ҫакна кӑна палӑртса хӑварчӗ. Ӗҫлесен ҫитӗнӳ пулатех. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Игорь Зверев.